Tuzing ah kan dihlak tein thazaang kan i lak dingmi Baibal ka hon rel hna lai. Johan Thawngṭha ngan pasarih a hme 37 in thumkua tiang. Puai donghnak ni kha a biapi bik hi a si. Cu ni ah cun Jesuh cu a dir i aw thangpi in, "A ti a halmi paoh cu ka sinah ra u law rak ding u. Cathiang nih keimah a ka zummi paoh cu a lung chungin tiva nung an put lai, tiah a ti bantuk khan a si lai," tiah a ti. Jesuh nih a chim duhmi cu thlarau kong kha a si. Cu thlarau cu amah a zummi paoh nih an hmuh ding kha a si. Cu caan ah cun thlarau cu pek an si rih lo, zeicahtiah Jesuh cu sunparnak in thawhter a si rih lo. Kan tlangtar pinah pakhat te han rel chap ka duh ko. Ezekiel Ezekiel a ngan 47 a hme pariat in pakua, a hme pariat in pakua. Cun a ka thawh i, "Hi ti hi nichuahlei i a ummi hmun ah a luang i Arabah tiang a vung luang. A donghnak ah cun a ti a thumi rili tiang kha a vung phan lai i a ti cu a thlumter lai. Hi ti a luannak ah khan a sermi thilnung zeipaoh hi an phak tikah cu ti chung cun nunnak an hmuh lai. Nga cu rel cawk lo an si lai. Zeicahtiah hi ti a ratnak cu tidang kha a thlumter i hi ti a luannak paoh ah zeizong vialte an nunnak hnga caah a si." Tuzing ah kan dihlak tein kan tlangtar hi thazaang ah la ṭei hna usih law Cathiang kan relmi hi kan dihlak caah Bawipa nih thlua kan chuahpiak hram ko seh. Thangṭhat, Pathian thangṭhatnak hla a kan sakpiaktu mino hna kan i lawm. Nan hla ṭha hringhran. Tuzing Pathian nih damnak a kan pek i amah thangṭhat kho dingin caan ṭha kan hmuh caah Pathian a min ka thangṭhat. Ka hmun ah Pathian bia hmunkhat te ah i ruah kho dingin caan ṭha ka hmuh ca zong ah hin kai lawm hringhran. Atu hi a tuan ngai rih ko i caan sau nawn tein lak kan hon zuam hna lai i tlangtar in thazaang lak ṭi ding ka hon i tim i kan tlangtar a hramthok lei a si caah a chim zong van i harh usih law theih lo a si. Pathian tu nih kan bawm seh law a ṭha bik in thazaang lakṭi dingah kan sawm ko hna. Judah mi hna nih hin puai tampi an rak nei i Leviticus 23 chung kan zoh ahcun puai phun sarih hmuh khawh a si. Lanhtak puai, thilnu phulh lo, changreu puai, thlaithar puai, zarh puai, Pentecost timi kha cun triumphant ti muko muko on thanh puai an ti. Cun remnak Day of Atonement ti si daihnak puai, daihnak puai, remnak puai, cun deu puai, thlam puai ti zongah ti a si i cu puai hna nih cun sullam an rak nei cio hna. Cu puai chungah deu puai hi a biapi ngaingaimi Israel mi hna nih an i neihmi pakhat a si. Pathian nih Izipt ram in kan chuahpi hna tikah khan Israel mi hna cu deu chungah khua nan rak sa ti kha nan tefa hna nih an hngalh khawh nakhnga deu chungah um u, keimah cu Bawipa nan Pathian ka si, tiah a ti hna. Leviticus a ngan 23 a hme 43 ah. I Israel mi hna caah hi deu puai hi a biapi ngaingaimi a si i ni sarih chung khengte an tuahmi a si. Cu ni sarih chungah cun tlangbawi hna nih Siloam tidil ah ti an va than i cun zingka tein ti an than i biakinn chung i ti chiahnak sui um chungah an chiah ti a si. I hi Silon tidil hi Bawipa Jesuh Khrih nih a mit a cawmi pa kha na hmaivai phiah tiah a tinak tidil kha a si. Johan thawngṭha pasarih pakua i kan hmuhmi kha. I cuka tlangbawi hna nih ni sarih chung ti an than i biatak tein hlasak buin an rak tuahmi kha a si. I Reverend William Khen Chung Bik nih hrilhfiah a ṭialnak ahcun hi deu puai hi Kawl titoih puai, zilawng puai kan timi bantuk khi a si ee tiah a ti. Latlang bawi hna nih ti an than pah in an sak tawnmi hla hi Salm 113, Salm 114 kha a si. Mah pinah cun Isaiah 12nak pathum kha an an rel lengmang, an sak lengmang mi a si. A ti a halmi cu tikik nih lawmhnak a pek hna bang Pathian mi cu Pathian nih a khamh hna tikah an i lawm ti kha an rel tawn. Cun Salm 118nak 29 i Bawipa cu a ṭhat caah lawm u, a dawtnak cu zungzal in a hmun tiah an ti tikah mipi hna nih khan kan khamh tuah, Bawipa kan khamh tuah tiah an au. Salm 118nak 25 kha a si. Cu hnu ahcun tlangbawi nih ti le mitsur kha a lak i biakṭheng cungah a theh i raithawinak ai lim cang tiah a ti ti a si. Cucu deupuai an tuah ning a si. Cu deupuai ahcun kan Bawipa Jesuh Khrih kha a va kal i cu lio ahcun Judah hruaitu hna nih an kawl ti kha Cathiang ah kan hmuhmi si. I hi tikah hin kan Bawipa Jesuh Khrih hi mi nih an ceihphai ngai cang ti a lang. Cathiang ah kan hon rel tikah khan deu puai a canco hrawng in biakinn chungah mi cawnpiak a thawk hna a ti. Cun atu nai i Baibal kan hon relmi ah khan puai a dongh ni ah puai a dongh ni ah Bawi Jesuh cu a dir i fakpi in a au i a ti. Puai a dongh ni ah ti a si tikah hin hrilhfiahtu hna nih an ti ning ahcun a cheukhat nih cun an i sirihnak a donghnak kha a si tiah a titu an um i a cheukhat nih cun an i riatnak kha puai a dih a thaizing bak kha a si. Cu puai a thaizing bak kha Pathian an biak ni a si i cu ni ah cun Bawipa Jesuh Khrih hi a dir i aw thang piin a au i a ti a halmi hna ka sinah ra u ti rak ding u tiah a timi hna kha a si tiah an ti. A zei a si zongah puai a dongh ni a si. Bawipa Jesuh Khrih cu a dir i a ti. Thangpi in a au i a ti. A fiangmi cu mi tampi nih ka chimmi hi thei hna seh, mi tampi nih ka bia hi ngai hna seh ti a duh ti cu al awk a um lomi a si. A ti a halmi paoh ra u ka sinah a ti tikah ti tampi a umnak hmun ah ka sin ah ra u a ti a halmi paoh ti hi man nei lo a si men ko lai. A ti a hal lomi hna ca zongah man nei lo a si men ko lai. Asinain Palestine ram bantuk thasaram ramcar ah cun ti dor khat hmanh hi man a neih tuknak hmun a si. Cuka hmun ah a ti a halmi hna ka sinah ra u. Din awk ti kan pek hna lai ti cu a sunglawi tukmi, a man khiah awk a ṭha lomi a si. Cun hika deu puai a donghnak ah hin tlangbawi te nih ni sarih chung cu ti an then lengmang. Ti din awk a um kho men. Sihmanhsehlaw an i riatnak ah cun tlangbawi te nih ti an then ti lo tik a si. Cucaah ti a um lo lio te ah Bawipa Jesuh Khrih nih ka sinah ra u a ti a halmi paoh tiah a au tikah hin sullam a nei khun. Jesuh nih hika hmun ah hin taksa ti a chim duhmi si loin thlarau ti a chim duhmi a si tiah Cathiang nih a hon ti. I tlangbawi hna nih kum chiar te Silon tidil ah ti an va lak i kum chiar te ti an than i biakinn chungah an chiah i rai an thawi lengmang. Sihmanhsehlaw Bawipa Jesuh Khrih nih keimah sin ah ra u, keimah pekmi ti hi ding u a ti tikah keimah pekmi ti nan din ahcun kum chiar te raithawi lengmang a hau ti lai lo. Ti then lengmang a hau ti lai lo. Keimah pekmi ti a dingmi cu zeitik hmanh ah an ti a hal ti lo ti kha Bawipa Jesuh Khrih nih a chimmi a si. Johan Thawngṭha 4 14 kan zoh si ahcun keimah nih kan pekmi hna ti a dingmi paoh cu zeitik hmanh ah an ti a hal ti lo. Ka pekmi ti cu a chungah zungzal nunnak petu cerhtiput ah a cang lai tiah a ti. Nihin ah Bawipa Jesuh Khrih nih kannih cio zong hi ti a halmi hna ka sinah ra u. Nunnak cerhti kan pek hna lai. Keimah pekmi ti a dingmi cu zeitik hmanh ah an ti a hal ti lai lo tiah nihin zong ah hin a kan auh cuahmah, a kan auh cuahmah ko. Deupuai hi Israel miphun hna ramcar chungah ti loin an rak vahvaih i lungpi chungin ti a chuah i nunnak an rak hmuhnak philh lonak ding caah an tuahmi puai pakhat a si rih tiah ti a si. Exodus 17nak pakhat in paruk chung i kha a si. Cucu Paul nih Korin Kuatkhatnak 14 ah khan a hon langhter ve i cu lungpi cu Jesuh Khrih hi a si a ti. Cu lungpi cu Jesuh Khrih hi a si tiah a ti. Jesuh Khrih lungpi a simi kan Bawipa nih nihin ah a ti a halmi paoh ka sinah ra u a ti a halmi paoh ka sinah ra u tiah a kan ti cuahmah. Nunnak cerhtiput thlarau a dong kho ti lomi a zungzal in a hmunmi cerhtiput pek a kan duh. Kan hon fian deuhnak dingah tahchunhnak pakhat tein van chim ka duhmi cu hlanlio ah hin ralvengtu hna nih inn sangpi hi an sak tawn i cu ka hmun i an din ding ahcun lamhlapi ah ti an lak tawn ti a si. Le ral nih an hon kulh hna tikah an ti hna an chahpiak hna tikah khan cu ralveng inn i a ummi cu harnak an tong i tidin awk an nei tawn lo ti a si. Cucaah cun kha ralveng inn i a chungah khan tikhor an ser i cu hnu lawngah cun ral nih hnahnawhnak an pe kho ti hna lo ti a si. Cu bantuk cun lenglei in kan hmuhmi lenglei in kan hmuhmi thil hna hi caan saupi a nguh tawn lo. Sihmanhsehlaw Jesuh nih a kan pekmi cerhtiput cu kan chunglei in a chuakmi a si. Cucaah cun lenglei nih hnahnawhnak a pe kho tawn lo. Lenglei nih dawn a dawn khan kho tawn lo. Bawipa Jesuh Khrih nih a kan pekmi cerhtiput nih kan nunnak ah daihnak a kan pek i thazaang a kan pek i ṭhawnnak a kan pek tawn. Cucaah cun tuzing zongah sawm ṭhan kan duh ko hna. Bawipa Jesuh Khrih nunnak cerhti a kan petu hi fuh hna usih law tihal riam tein ding ve ko hna usih ti kha sawm ṭhan kan duhmi hna a si. Cerhti petu hi minung kan si bal lo. Bawipa Jesuh Khrih a si. Keimah a ka zummi cu a lung chungah tiva a put lai tiah Bawipa Jesuh Khrih nih a ti. Cucu thlarau lei kong a si. Cathiang ah kan hon rel. Thlarau lei kong a si. Atu ahcun a pe rih hna lo. Sihmanhsehlaw Bawipa Jesuh Khrih i thi i a thawh ṭhan hnu ahcun zultu hna kha cu thlarau cu a pek hna tikah ṭhawnnak in an khat a ti kha. Ṭhawnnak in an khat. Vawleicung khuazakip ah a thawngṭha an aupi i vawlei a letthaltu ah an i rak cang kha. Cu thlarau cu nihin ah a zumtu vialte hna a kan pekmi thlarau hi a si. Nihin ah sawm ṭhan kan duh ko hna. Bawipa Jesuh Khrih nunnak cerhti a kan petu sinah hin thazaang a thar in la ṭhan cio ko hna usih. Tunai Baibal ca ko han relmi Ezekiel 47 pariatnak kan zoh si ahcun tiva nung Arabah in a hung luangmi ti nih khan a thumi ti kha a thlumter. A thumi ti kha a thlumter. Cu Baibal cacang ka rel tikah ka lung ah a hon chuakmi a um. Israel mi hna Sur ramcar chung i an rak vahvaih lio ah khan nithum chung ti ding loin an um. Cerh tikha an va phak tikah tikha an din a khat tuk hna tikah an ding kho lo. Exodus a ngan 15 25 kan zoh tikah kha a kha tukmi ti a thlumtertu kha Pathian a si. A kha tukmi ti a thlumtertu kha Pathian a si. Cu bantuk cun a thu a nammi ti a thlumter khotu zong hi Pathian a si. Nihin ah kan ram hi harnak karlak ah kumpi kum li kum nga kan um. Cerhti kha kan phan. A kha tukmi dirhmun ah kan dir. Kan mitthli a tlak caan a tam lo, a tlawm ti lo. Lungrethei in thinphang thlalau in kan um caan a tlawm lo. Hi lio caan ah, hi lio caan ah kan sining a thlumter ṭhan khotu hi Bawipa Pathian lawnglawng a si. Kan pawng kan kam a thu a nammi, a ṭha lomi thil vialte a thlumter kho ṭhantu hi amah Pathian lawnglawng a si ti hi Cathiang nih a kan chimhmi a si. Ti a thumi cu din awk a ṭha lo. Ti a nammi cu hman awk a ṭha lo. Ti a nawimi cu ti a nawimi cu dum ti toih rak le a dangdang co ah khin hman awk a va ṭha hnga. Sihmanhsehlaw cu a hnawmmi vialte, cu a thumi vialte a thianter ṭhan khotu cu Pathian a si ti hi Cathiang nih a kan chimhmi a si. Tuzing zongah cu thil cu Bawipa Pathian nih hngalhter ṭhan a kan duhmi a si. Nihin ah minung tampi sualnak chungah kan ṭhu kan dir, dinlonak in kan khat, zu le sa he kan i ciah caah kan tlam a tlin lo caah midang caah kan thu kan nam men lai. Midang caah kan rim a chia men ko lai. Sihmanhsehlaw Cu midang caah a rim a chia i a thu a thengmi a thlumter ṭhan khotu cu Bawipa Jesuh Khrih a si. Pathian a si. Cucaah cun nihin ah nangmah le keimah zong innpa chakthlang caah, Khrihfabu caah, sang le zawl caah a thu a nammi si ko hmanh u si law Bawipa kan fuh ahcun Bawipa nih a kan thlumter khawh. Bawipa nih hmanrua a kan ser khawh. Bawipa nih a kan sersiam ṭhan khawh. Cucaah cun tuzing ah sawm kan duh ko hna. Nihin ah a rim a chiami kan um maw? A thu a thengmi nung kan si maw? Bawipa fuh ko hna usih. Bawipa nih kan nun hi a thlumter ṭhan khawh ko. Thlumter ṭhan khawh ko. Zakia nun kan zoh si ahcun a pawngkam caah santlai lo a rak si. Ngunkhuai khawl a si caah a rim a rak chia ve. A nun a thu a theng ve midang caah. Midang cungah zawnruahnak a rak neih lo caah, sifak santlai lo cungah dawtnak a rak neih lo caah a nun a thu a theng ve. Sihmanhsehlaw Bawipa Jesuh Khrih he an i hon ton hnu ahcun, an i ton hnu ahcun Bawipa nih a nun a thlumter. Zei a ti dah? Bawipa, mi ka rak hlenmi hna a um ahcun a let li in ka cham ṭhan hna lai. Ka neihchiah a cheu sifak santlai lo ka bawmh hna lai, a ti. Cu tluk a thlummi cu khoika dah a um ti? Bawipa Jesuh Khrih nih a nun a thlen caah a si. Zakia nih Zakia nih a hon chimmi bia hi a sullam cu hlan lio ah ding loin ka rak nung, sihmanhsehlaw nihin cun ka ding cang lai tinak a si. Hlan lio ah zawnruahnak ka rak nei lo, sihmanhsehlaw nihin cun zawnruahnak ka nei cang lai. Sifak santlai lo ka daw hna lo, sihmanhsehlaw nihin cun sifak santlai lo ka dawt cang hna lai tinak a si. Cu bantuk, cu tluk i a thlummi cu khoika dah a um ti? Nihin ah nangmah le keimah zong Bawipa Jesuh Khrih nih kan nun hi thlumter a duh ve. Bawipa Jesuh Khrih nih kan nun hi a thlumnak hnga dingah a kan bawmh khawh. Amos chan kan zoh tikah BC 750 hrawnghrang cu Israel mi hna nun nuam ngaiin an ṭhut an dir khawh lio caan a si. Biaknak lei zongah a ṭha ngai in kan kal ko tiah an ruah lio caan a si. Sihmanhsehlaw a par pavuan a si ee. A chunglei in an ding lo. Sifak santlai lo zawn an ruat lo. Cucaah cun Amos nih a cat lomi tiva bantukin dinnak hi luanter u tiah a rak cawnpiaknak hna kha si. Nihin kan ram ah kan theih bantukin dinlonak tampi a um ti cu kan theih. Kan ceih, kan phai lengmang ciomi a si. Cu dinlonak cu dinnak ah a kan thlenpiak khotu kha Bawipa Jesuh Khrih a si. Kanmah tein kan tuah khawhmi a si tawn lo. Cucacun Bawipa Jesuh Khrih nih a kan pekmi tinung cerhti cu tinung thawng cun kan tuah hnga dingmi khi a si. Kanmah tein kan tuah khawhmi a si lo. Cu thlarau nih a kan bawmh tikah kan tuah hnga dingmi khi a si. Cucaah cun tuzing zongah sawm kan duh ko hna. Dinnak kong kan chim lengmang tikah tenda a tuahmi hna khi kan mitthlam a cuang tawn. Ziknawh khi kan mitthlam a cuang tawn. Cozah rianṭuan khi kan mitthlam ah a cuang tawn. Hruaitu hna khi kan mitthlam ah a va cuang tawn. Dawr tuah hna khi kan mitthlam ah a va cuang tawn. Sihmanhsehlaw nihin ah midang kan mitthlam ah cuan lo, kanmah le kanmah kan mitthlam ah i cuang tuah usih. Kanmah le kanmah i zoh tuah usih. Kan ding cio ma ding cio lo ti kha tuzing ah hin i zoh tuah usih. Keimah cu CCU ah lahkhah ṭha tein an ka pek. Zarhkhat chungah nazi suimilam 12 cachimh dingah an ka chiahpiak. Ṭha tein lahkhah an ka pek caah suimilam 12 chung ka dam ko ahcun ṭha tein ca chim ding ka si. Sihmanhsehlaw suimilam 12 chungah suimilam 10 lawng hna ka chim i pahnih ka chim lo ahcun a ding lomi ka si ko. Cucaah cun kan rianṭuannak cio ah nifatin kan khuasaknak cio ah kan ding cio ma ding cio lo ti hi kanmah cio i zoh tuah hna usih ti hi sawm ṭhan kan duhmi hna a si. Kuli ṭuanmi hna nih nikhat ah thong 20 kan rianṭuannak hna nih a kan pek ahcun thong 20 he aa tlak in rian kan ṭuan taktak maw? Kanmah sining cio i zoh hna usih. Dawr a tuahmi zong nih mah ṭhiamṭhiam. 150 ka hauh la le a ka det te la le 130 ka pek te la tiah na ruah hna hnga. Mi hi zeizat an in ti, 150 an in ti, det ti loin 150 an in pek sual a si ahcun na ding maw? Kan ding maw? Cucaah cun midang zoh tuah hna hlah usih. Dinnak hi a cat lomi tiva bantukin luanter u tiah Cathiang nih a kan ti tikah midang zoh loin kanmah cio hi i zoh tuah hna usih law cuticun a dingmi kha dinnak kha a cat lomi tiva bantukin luanter dingah kan sawm ṭhan hna. Nihin ah kanmah nih kan tuah kho lo ka ti kha minung kan si caah kan tlam a tling lo. Sihmanhsehlaw a kan bawmtu Bawipa kan nei. A kan bawmtu Thiang Thlarau kan nei. Cu Thiang Thlarau bawmhnak he cun kan tuah hnga ding kha sawm ṭhan kan duhmi hna a si. Cathiang ka relmi chungah 47 pakua ti a luannak paoh ah zeizong vialte nih nunnak an hmuhnak hnga a ti kha. Ti a luannak kip ah zeizong vialte nih nunnak an hmuhnak hnga a ti. Sermi thil vialte nih nunnak an hmuhnak hnga tiah a ti. I tiva cu kan theih bantuk a fa tete tampi ai fonh tikah tivapi a luang. Zumtu tampi kan fonh tikah Khrihfabu a si. Zumtu chungkhar tampi kan fonh tikah Khrihfabu pi a si. Nihin ah Khrihfabu pi tiva nung bangin a luangṭi ding kan si. Kan luannak hmun paoh ah mi nih nunnak an hmuhnak hnga a si. Kan luannak hmun paoh ah sermi thil vialte nih nunnak an hmuhnak hnga caah a si. Kan ram kumpi kum nga chung ral chungah kan um caah nihin ah innkang meiṭat tampi an um. Thihlohnak mitthli he ai ciahmi tampi an um. Ralzam dirhmun in a ṭhu a dirmi tampi kan um. Kan fangṭhuam nih kan facang pawng khat pawng hnih nih kan innpa chakthlang nunnak zingkhat zinghnih a pe hna maw? Lamhlapi khi cuan hna hlah usih. An naite kanmah he ai naih bikmi har a tongmi nuhmei ngakṭah sifak santlai lo A thla, a zarh, a kum kha chim rih hlah u si. Zing khat, zan khat nun pehnak, nunnak an hmuh nakhnga kan luan a herh. Nihin hi nun kan i hrawm caan a si. Kan luan caan a si. Kan luan caan a si. Kan thlumnak kha midang nih an tem caan a si. Kan thlumnak kha midang nih an hmuh ve caan, an hmuh ve caan a si. Dawtmi u le nau hna, a nungmi tiva bang luang rih ko hna usih. Luang rih ko hna usih. Zeicen kan luan a hauh lai kan hngal lo. Zeicen a rauh lai kan hngal lo. Sihmanh usih law, sihmanhsehlaw Pathian bawmhnak thawngin luang rih ko hna usih ti kha sawm ṭhan kan duh hna. Nihin ah biakinn kan sa cuahmah. Sister, biakinn sak ding zong a si rih. Pek ding tampi a um, kan tha chia hin hlah seh. Solomon nih Pathian biakinn a sak tikah siangpahrang cauk pakhatnak pariat 13 mu A zungzal na umnak ding caah a sunglawimi inn nangmah caah kan sakpiak a ti. Pathian caah inn kan sak a si. A sunglawi tuk. Cu innpi hi innpi hi mi vialte nih a nung Pathian he an i tonnak ding caah kan sakmi a si caah a sunglawi tuk. Sak sawhsawh a si lo. Sak sawhsawh a si lo. Cucaah cun thazaang chuah rih ko usih. Luangṭi rih ko usih. Luangṭi rih ko usih. Pathian nih IBC kan Khrihfabu te hi thlua a kan chuah i kan unau hna, ral a hrialmi hna, ral a zammi hna dornak Pathian biaknak hmun ah kan hman. A sunglawi tuk, sunglawi tuk. Hi kan unau hna caah thlacam zong ṭang rih hna usih. Thlacam piak zongah thazaang chuah rih hna usih. Nihin ah sawm ṭhan kan duh ko hna. Kan chawva, kan thlacamnak, kan neihchiah. Bawipa ram komhnak caah fak deuh in luan rih ding zong kha sawm kan duh hna. Palestine ram ah rili phun hnih a um. Cu phun hnih cu Galilee rili le rili thi a si. Jordan tiva in a hon luangmi veve an si. Jordan tiva in a ra i Galilee tili cu a lut Galilee in Jordan cu a chuak ṭhan. A lut a um i a chuak ṭhan a um caah nga phuntling an um. Minung nih an toh. Mi tampi nih nunnak an hmuhnak rili ah a cang. Sihmanhsehlaw rili thi cu cu Jordan tiva cu a luang i rili thi chungah a lut. A lut lei a um nain a chuak lei a um ti lo caah rili thi ti a si. Minung tampi caah a ṭhahnem ti lo. Nihin ah zumtu hna, nangmah le keimah zong Galilee rili bantukin a lut lei Pathian nih thlua kan chuahmi tampi um bantukin a chuak lei tampi um ve cun a nungmi rili kan si lai tinak si. Cucu tuzing ah sawm ṭhan kan duh ko rih hna. Cu lawng si rih lo, nihin ah, nihin ah mission rian tampi ṭuan ding kan nei rih. Kan Kawlram kan zoh si ahcun zakhat ah 86 cu Buddha Bata ram a si. Pathian thei lomi ram a si. Thlarau a tlaumi tam tuk an um rih. Cu lawng si rih lo kan dawtmi hna chung hmanh ah Pathian dawtnak a tem rih lomi hna. Bawipa Jesuh Khrih bawi le khamhtu ah a cohlang kho ve rih lomi hna mi tampi an um rih. Cu hna sinah luan thluahmah kan hau rih. Luan thluahmah kan hau rih. Kan chawva, kan thlacamnak, kan thazaang, kan zeizong tein thazaang chuah in luan thluahmah kan hau rih. Mi tampi nih Pathian thawngṭha chimnak tette khan ding ti bantuk kha pastor rian, Pathian rianṭuantu hna rian lawngah kan ruah. Sihmanhsehlaw hlanlio zumtu hna kan zoh tikah hlanlio zumtu hna hmasa Khrihfa hna cu an dihlak tein Khrih tette an si ee a ti. Khrih thawngṭha an chim ee. Cucaah cun pei an bu chungah nikhat hnu nikhat in mi an karh ti kha lamkaltu pahnih 47 zoh hmanh, lamkaltu panga 14 zoh hmanh. Khrihfa vialte an dihlak tein Pathian thawngṭha an chim. Khrih tette an si caah mi tampi nih Bawipa Jesuh Khrih cu bawi le khamhtu ah an rak cohlan. Nihin ah sawm ṭhan kan duh ko hna. Kan dihlak Khrih thawngṭha aupinak ah mission rianṭuannak ah luang ṭhan rih ko hna usih. A donghnak ah tuanbia pakhat te chim ka duh. Voikhat cu vokpi hi fak pin a zai ti si. Zeiruang ah dah a zai ti ahcun mi nih hin caw cu an thangṭhat lengmang. Caw nih cun cawhnuk a pek hna, cawhnuk thawhpat a pek hna, a dangdang a pek hna. Cu bantuk cun keimah zong nih hin ka sa ka pek khawh ko hna. Ka ke le bang cu ka le pe he an chuan le an duh tuk a ti. An duh tuk a ti. Asinain caponak ah an ka saih a ti. A tha a thumi paoh hi vok bantuk an ti hna. Caw tu cu an thangṭhat lengmang. An thangṭhat lengmang. A zai. Cu lio ah caw nih a lehmi cu mah thamtham cu nang cu na thih hnu lawng ah pei mi caah na ṭhathnem cu kei cu ka nun lio in pei mi caah ka ṭhathnem cu cucaah cun pei an ka thangṭhat cu a ti. Nihin ah hin kan nun chung te ah Bawipa caah midang caah kan ṭhathnem lo ahcun kan thih hnu kan va ṭhathnem khi cu a tlai tuk te lai. Cucaah cun tuzing ah sawm kan duh ko hna. Kan nun chung te ah hin Bawipa Jesuh Khrih bawmhnak in tiva nung bang hin luang ko hna usih law Bawipa ram kauhnak ca hin kan thazaang kan neihchiah kan zeizong vialte hi hmang ko hna usih ti kha sawm kan duhmi hna si. Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh.